Awe a kuminsá bon, a bai bon promé parti, dado momento nos a no ta kere tin hopi sero pero pa nos nos ta hopi satisfecho ku el a bai. Na kaminda un buddy di nos el a kusa Angeles Space un rato y nos medic a traha riba dje por a sigui bon. Ami na biniendo bek na 25. Come un gel ba mal na stoma y nan sa keda core cana core cana y pero nos a make e final. Keda consistent esey ta algo cu mi ta kere den bida den nos bida mes consistent ta algo cu sigur lo Lo bo lo yega leu, anto mi ta kere esei e kometi mas hasi, nos ta ta ègt teamwork, ke men. Dado momento hasta nos haña un mayor ta kore ku nos, pa yuda nos pusha den e seronan. Nos mester a subi grote berg, nos mester a subi, ke men. E tabatin su challengenan i pero mi ta haña ku lo bai hopi bon mes. Kere loke ku nos kumsa ku nos a kaba. Ken pa mi mañana sei sei te ke men si nos tin ku hasi den sinku ora of whatever pero nos ta bai kaba esei ta e meta i tambe parti inclusion e awareness mi ta kere nos mi a bira DJ mi ta hopi kontento ku Carlos kon el a el a bai ku nos e ta ta papia ku nos el a e super pasobra e ta prome biaha e ta dentro un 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 stul di kareda asina e prome biaha e ta kore un marathon meskos ku Jayden ayera na Boneiru ke men nos ta make the difference i nos ta make awareness i esei nos ke. Mañan sa mañan nos ta kore ku kuatro kuatro stul i na final nos tin un grupo chikito ku lo drenta ku nos tambe esunnan ku por kore kana di e special athletes nan. Si, pero nos ta wak e ta e ta nos por a kis un ruta suave e ta nos a nos por a kis un ruta plat nos ta lo a kabe fácil pero si personanan ku tin limitashon nan ta den rolstoel nos no sa kon nan ta sinti anto nos tambe ke. Pasa y make mak miso cu nan. Ke men, esey pa nos ta e parti di mas esencial cu nos tin pa nan. Manera cu nos ta haci e awareness weekend ki, nos no ta pidiendo un donation, nos ta pidiendo djis un parti di bo curason cu bo tin pa personanan cu limitacion, pa bo ta por yuda nan of pa nan por ta mesun inclusion den nos comunidad. Esei pa mi ta mas importante. Hopi thanks. Ta hopi contento cu esei bo pasobra ya ta bira kere ultimo bia. No ya hopi leuk tende mi no por express con con feliz mi ta di haber experienciado esaki anto yes mi ta gewoon Speechless, speechless. Anto e gainan aki tambe un hopi respect pa nan. Anto yes, a lot of determination. Hopi respect, hopi respect. Brian por ta den? Si, si mi tin invitation sowieso mi ta ei. Purba kos nobo. Si bo bai un experiencia ku bo ta kere lo ta bai ta leuk, just do it. Just go for it. Yes.